O video no jotono kisa share khaidi jaga jaga o bono sini meng tongkha bo telamura bas ni phaye robolok somani ongkhormani bwsakangni dogotoi dogolamtoi ongkhormani ba ongkhopuro phasake bas gari choli rui bo kalai thangka kalai o bas gari ni no ulkhung sakao kalai bo oba haike pherejagoi pegui thangka bungkhang rok mojigro kok thangmai ke jaga no thikya bini loge kebo kwrui bag simi kaisa bini logi o bono ke phone sinimaliya aboni bagoi joto share khaimajak share khaidi bini nok phangni thanibo thangi sogunyang thum aboni bagai ang jotono request kai hambai hingi khajani marate kiching sang tinani o video hingke belai khena khaduk janai kok obongkha Khoroksa Chakura Jwk gari pheri jagai thuimani belai khena kirima Singcha o video no angnarano phungnani musungui tongphana phunbai manliya blur ma khaika tamne hingke YouTube ni kaisa guideline tongmani bagoi norok hingke puilani video ni bwskangano kahamkena khnawai mangkhana bini logi kebo phana kwrui tai bini logi bag simi kaisa tongo hnoi bo ongkhornani hine ongkhormani bwskangni dogatui o gari bini sakatino pheroi lai thangka ungoi mano tamne hingke debar asuk kahamke buthakliana gari o kisak bisa running solui tongmani jaga no turuk turuk khayai afrono ongkhorani saitokna o je pheri jagai thuinai aboni bagaino botini haike pheri jagai thuinani nango bo pheri jagai thuimani kha mado bari tai block songmani anjagao belaikina kirima Singcha Kulai pheri jagai thuikya bono kebo phana sinui maya bo bojgani kha aboni bagai please norok in video no belaikina share khaji tamne hingke bini family ni borok nugoi manthong in video no norok hingke bab song norok jodi kebo o pheri jagai thimani o photo rokno nainani musungai tong hingke ang video ni description link rijak norok aingti habai naidi hingke bab song ang noron thene haina hai koijawo in video no kaisa norok kubang ke share khadi tamne hingke bini nong nukhungni hai ke bini family ni borok nugoi manthong hingke bab song norok jodi kebo ani o channel o katal phaitung hingke subscribe khaya ko hingke please tabna subscribe khayai gana ni bell icon sinoi all press kanyadi tamne hingke ang jefro katal video upload khayo afrona joton sei sikang norone orona notification sogaina bagai norok hingke bab song ani i channel no je subscribe khaina jak borona ke to belai kina hambai ang hingke an i channel ni bisingtui ang information video tai explain video rokbo riwi tongo hingke bab song video tini bagai asukna hena hai malai phine norbai katal update ni bisingtui tai norbo jotona kaham kurana tongdi